Bonjour, allez-y, allez-y. Bonjour, allez-y. Pas de problème. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad twalim aql-aɣ toujours nbedd, 66 sna. Donc je vous encourage, les jeunes, ur berrut ara. Yenna-t-id Lwennas Meɛtub, yenna-yak aɣelluy. Aɣelluy d aḥfuḍ waqila, akka i k-yenna. C'est-à-dire, ma teɣliḍ, d aḥfaḍ i tḥefḍeḍ. Akka, mi ara d-tekkreḍ, d ssɛaya, c'est-à-dire, tu as quelque chose en moins, tu as gagné, tu as appris d acu d aɣelluy. Donc, c'est, amek i qqaren akkenni, la volonté, kkes akk ccwal-nni akk uqerruy-ik, ad k-d-ifk Rebbi, neɣ ad k-d-ifk wihin, neɣ xeddem akka i tettraǧuḍ, neɣ faut pas être un feignant dans la vie. Quoi encore ? Au revoir. Merci à vous. Donc, yelha u daɣen takit win yesɛan kra leqniɛa deg wul-is, xaṭer leqniɛa-agi daɣen takit tettawi-d, ma yella tesɛiḍ leqniɛa ur tḥessdeḍ ara medden, ur tzemreḍ, tu peux aider des gens, tu peux, c'est-à-dire, ma twalaḍ yiwen yenḥaf, ma tzemreḍ ad t-tɛawneḍ, pourquoi pas. Diri lexdiɛa, diri akellex, diri askiddeb, surtout amdan. Amdan, bon, llan wid, yenna-ak, llan wigad umi ara teskiddbeḍ, ce qu'on appelle le mensonge blanc. S taɛrabt qqaren-as lkidb labyaḍ, c'est-à-dire, ma k-yini yiwen ma ça va, kečč ça va pas, yerna s-tiniḍ ça va. Donc tḍurreḍ kan iman-ik, lekdeb-nni anda tḍurreḍ iman-ik, winna ulac deg-s. Mais yettaɛer kan lekdeb-nni swayes ara teffreḍ ṣṣeḥ. U k-yini yiwen, ur ẓriɣ ara ɛni d acu yuɣen flan, ad s-tiniḍ yemmut netta iṣeḥḥa, neɣ kan le contraire, neɣ. Donc, nebɣa kan akka nencourage surtout les jeunes, c'est pour les jeunes, ur d-xedmeɣ la vidéo-agi, bac ad ẓren belli daɣen takit, lukan ad awen-d-ḥkuɣ ansi d-ɛeddaɣ, lḥif i d-nekker, le parcours-inu, ama di lxedma, ama di leqraya, ama di leɛtab, ama di lferḥ, ama, c'est-à-dire, j'ai fait des défis. Des défis i ddunit. J'ai affronté la vie tout seul aussi. Kini, ulac aṭas n wid i yi-iɛawnen. C'est presque, j'ai fait toute ma vie tout seul. Bon, j'avais des amis, wacu tani uqeṣṣer, taḍsa, tout ça, neɣ pour partager lḥaǧa qerriḥen ensemble, tout ça, c'est tout. Wamma, tout ce que j'ai fait dans ma vie, armi wwḍeɣ ass-agi ar da, ar Fransa, par exemple, wwḍeɣ-d ar Fransa, diɣ c'est la même chose. Il y a personne qui m'a aidé. Non, jamais, jamais, jamais. Ḥaca ayen nexdem s iqerray-nneɣ, c'est normal. Ur ẓriɣ ara amek i awen-d-sfehmeɣ, mais Donc, aql-i toujours deg ucaṭun-iw nni. Donc, nessekcam lɣaci, nettfuyi-ten akkagi, mu yesɛa ara lḥaǧa n wuzzal, irkelli. Plus, nettemsawal, s'il y a quelque chose. Voilà. D aya kan ad d-nini. Mačči d zzux, mais je parle bien, je dis bien que c'est pour les jeunes kabyles i yellan ama dagi di Fransa, nḥafen ciṭuḥ, Il faut être fort. Ad tɣelbeḍ kullec, parce que mačči d asemmiḍ ur ɣ-newwit ara, mačči d ɛeryan ur nelḥa ara, nelḥa ɛeryan, c'est-à-dire, ma d-iniɣ nelḥa ɛeryan, c'est-à-dire, yenɣa-yaɣ usemmiḍ yernu ulac ad nels. Yenɣa-yaɣ uzɣal yernu ulac wa ɣ-d-ifken ad nsew. Ur nesɛi ara idrimen, ulac wa ara ɣ-d-ifken. Mais akka, nelḥa di ddunit, nelḥa à pied, neɛya, ad ttɛeddayen s iṭaksiyen, ad sen-nxeddem stop, ur ɣ-ttawin ara. Akka, parce que nekkni s imeɣban-agi ur nesɛi ara lfayda ɣur-sen, tu vois. Nekkni, après, asmi nesɛa, nuɣal nesɛa tikuryas, mi ɣ-d-ixdem yiwen stop, nettawi-t parce que neẓra d acu i yeswa, am akken ad iɛeddi yiwen s stop, ad k-id-yaf telḥiḍ-d, mazal-ik 15, 20 kilomètres à pied, yernu ur k-yettawi ara, yerna yessen-ik. Dɣa, ma yerra iman-is ur k-id-iwala ara axir. U ma yettxezzir-ak-id iɛedda, c'est encore pire. Teqqareḍ, txezzreḍ iman-ik acu i nekkini. Ainsi de suite, la vie, ur ttagadet ara ddunit. Ḥemmlet ddunit. Ur ttabaɛet ara aɛdaw n tudert. Ḥemmlet ddunit. Il faut aimer la vie. Rebbi, ma yella yexisti, yeǧǧa-k ad tɛiceḍ, parce que nekk ur qqareɣ ara ixleq-iyi-d Rebbi, parce que c'est d baba d yemma i yi-d-ixelqen. Ma yella Rebbi-agi, c'est une puissance, c'est une force, il existe, ur k-id-ifki ara bac ad tettxemmimeḍ i laxert, neɣ i lmut, neɣ i lǧennet, neɣ ifka-k-id ad txedmeḍ ddunit. U ma txedmeḍ ddunit, c'est-à-dire ddunit, pour gagner dans la vie, mačči s takerḍa neɣ s lexdiɛa, akka xeddmen, akka txeddem ddewla n Lezzayer. Twalam-ten akk anda i d-ggran, anda ttawḍen, acu ten-yettraǧun diɣen. Xeẓret ugad-nni yeṣfan, c'est normal, llan wugad gar-asen d aɛdawen nɣan-t, am Lwennas Meɛtub, par exemple. D lɛebd yeṣfan, tranquille, a sidi, ixeddem aɣrum-is, yettɣenni, yessakay medden, yeqqar-d tidet, bah, xedɛen-t. Mais ḥadret ad s-teqqarem ur xellṣen ara neɣ ur ttxelliṣen ara ugad i t-ixedɛen. Ḥaca xelṣ ara xelṣen. Tôt ou tard. C'est juste pour voir le sac. Merci, merci, au revoir. Donc, bonjour. Bonjour. C'est juste le sac. Oui, c'est ça. C'est ce que je pensais. J'ai une gourde métallique. Oui, merci. Allez-y, c'est bon. C'est bon. Allez, bonne promenade. Merci. Merci. Au revoir. Voilà, donc, atan Ḥmed Aberkan yessekcam Iṛumyen ar uxxam n Napoléon. Acu ara wen-d-rnuɣ, nekkini? Il y a eu, c'est quand c'est un homme qui intervient. Bonjour. Allez-y, allez-y. Merci. Ah, ma yeɛǧeb-iyi ad kecment d Tiṛumyin, ma yeɛǧeb-iyi ad kecment ar uxxam Iṛumyin, ma yeɛǧeb-tent ara, Ḥmed Aberkan i tettwalim akka. Yessekcam Iṛumyin ar yexxamen Iṛumyin. Axxam iqewqawen. Ad twaliḍ ddunit amek tleḥḥu. Eh oui. Akka ay atmaten, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, live-agi, c'est pour les jeunes, neɣ imeɛzuzen, i ḥemmleɣ aṭas, surtout les Kabyles. Ḥemmleɣ imecṭuḥen, ḥemmleɣ-ken mliḥ, mliḥ. Ttḥadaret iman-nwen. C'est la vie, c'est comme ça. Dagi ddunit. Ma teɣliḍ, wet amek ara d-tekkreḍ. Ma tekkreḍ-d, nadi amek ara d-tessekreḍ wiyaḍ ma tzemreḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.